Familia, mira cómo está lloviendo. Ojalá que pase temprano porque hoy día tengo una fiesta de promoción ahí en el local. Pero está cayendo como una tempestad. Chao, mamá y mamá. Creo que ya va a pasar. Ayer también llovió, pero poco. Ahora está un poco más fuerte y con truenos.